Cäŋ ɛ dan ɛ cä wä surrender. Tekɛ video mi cä share. Cäŋ ɛ no̱o̱ŋ nɛy tɔ ti cä raan bä ŋa̱c nɛnɛ car ɛ leŋu. Ŋän latdä ni ɛ ɣöö nɛnɛ ni dan luaŋ thilɛ jɛ. Luaŋ ba gak rɛɛk ŋa̱cɛ jɛ thilɛ jɛ. Thɔr gaŋ luaal mɔ kän rɔɔdɛ ma bar. Ca kɔn liŋ cɛ na cɛ ko̱r kɔn naŋ kɛ dee ni 70. Mi cɛ rɔ bar ɛn tɛ cɛ tɛ mi cɛ nɛn jɛ. A jɛn wä bi la realistic. A jɛn ɛ lat ruac mi cɛ kɛ ruac mɔ. Ɛ täämɛ bäkɛ mɔ cikɛ ka̱n kä cɔl kɛ tet bänä kɛn kɛ puɔ̱nydɛ ko̱r. Ɛŋäni, congratulation ci kuëth cɛ decision mi gua cɛ naŋ. Ɛ jɛn decision any one of us derɛ naŋ. Ram mi go̱o̱r jɛ derɛ rɛk derɛ kän. Derɛ duel wal nan derɛ kän. World Bank project te dan ne ca kop ca renovate kɛ jɛ kɛ yio̱w ti ŋuan thil ram dee nyɔl ni kum Junub cɛ lɛ kɔn. Ɛ kac. It kɛn infrastructure thil ram dee kɛ nyɔl luäŋ lɛ ni. So ram mi nhɔk jɛ dhɔr. Ram ku hustle jɛn kuɛ go̱r ɣöö dee rɛk derɛ kään di lät ni wi̱cdɛ ciek kɛ kuëëth banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Ram mi ci ciöt cäŋ na ram mi te biɛt mi dual ɛ jɛ right time ɣöö nɛnɛ banɛ lar no, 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 kac ca ɛ go̱r. Ya kac lɔr, kac lɔr ɛ go̱r bi baŋ bi ɛ lat mi thil that no. Ca ɛ go̱r. Ci na ruac thi̱n ni ɣöö nɛnɛ bɛ thil riey mi bia liŋ ɛ ci riey ci wi̱n cɛ Kuoth ca ɛ pal kɛ Jesus ɛ pal kɛ Ŋundɛŋ. Lat ni lat pa̱ny. Tɛn ni ci nin kɛ ɣöö a riey ci wäk. Ŋän individual tɛkɛ ram mi ci ŋä ciɛ lar ŋä mi gal lɔkä cɛ ŋä jiö pa̱ny ni no uncertain time ŋä jiö bäth ɣöö duel wal wun mɔ cuɔr jɛ gar maar tiɛɛdɛ jɛ ni gɔaa ba cuath ba dun piny. Tim ma ŋuan kɛ. Tim kan buɔɔr tin go̱o̱r kɛ jɛ nɛnɛ bi county bɛ te under them cakɛ dɛm luäŋ kɛ käp cuɔ̱ŋ. Dee kɛ ben yɛn wä kɛ ben ithaar. Tim bä mɛ kula general ram ca deploy den go̱o̱r kɛ mi ca muc kɛ operation ya jiök wä käp rɛk. Cɛ kɔn dee luäŋ kɛ luɔc jɛ wä kɛ wä bɛ guɔ̱r jɛni bɛ promotion bɛ jɛni. Mi kän rɛk käp ma ca derɛ credit jiɛdi. La dhin bɛ ben. Jälɛ kɛ nɛy ti go̱rkɛ jɛ rɛk i̱ cua̱th bä. Tɛ lɔcdiɛn lɔŋ lɔŋ dee kɛn ɛ cua̱th a kop green tɔn la ŋɔŋ na dee cua̱th a thin. So ci kuth ci decision mi kua cɛ naŋ jɛn hustling dee kɔn diaal lat cäŋ nan tɛ general mi ci ruac kɛ i̱ kua ter mi jɛn. Ɛn mɔ dee nɛ jakä dee Kiir dee juɔc dhar cäŋ kuny jur go̱r ni. So at this point ku hustle kɔn ɛn mɔ dee kop dee jakä ca dee burn down. Priority. Ram mi jɛn ni no, until this point ɛ kac kä jɛ ram mɔ. Ɛ kac lazim bakɔ ji̱ lar kac bakɔ this time cakɔ jɛ bi pal wä banɛ ruac thin, bi nɛ ruac thin lazim wä ti kac. Ɛn ram mi lat jɛ at this point ɛn bi nɛ yieth rɛy rɛk ca ni ba rɛk ba cuath bi narrative di bɛ kulɛ wä guäth dɛ. Ɛ kac kä ji̱ ram mɔ. Cap, I was advocating cap tin jiɛn ti ci pɔt ti tɔ̱ɔ̱yɛ rɛy duaar. Kä ci wä tɔ̱ɔ̱c rɛy ruɔ̱ɔ̱p ti ci put dɔɔr tɔ ti li̱w kɛ both rɛy duaar tɔ. Kɛ kɛn cap tɔ mi bi kuëth kä luäŋ bɛ kä nööŋ yio̱o̱k kɛn tëë ca kä pan kä jɛ tëë ci ben bɛ kä nööŋ luäk kä bɛ kä protect ti ram mi bikɛ nyɔɔt. Ɛ jɛn go̱o̱r kɔn the greatest good for the greatest number. Go̱o̱r kɔn in ruac mɔ minorities no, yɛn minority forget, sorry. Bi nɛy wä kɛ greatest number. Number ni duanyni kɛ ciöör kɛ gaat ti dee wä li̱w kɛ isal. No. Kɛn i̱ kärɔ go̱o̱r nɛy kɛ tɔ. So banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy tɔ. For now. Kä niɛn yul liŋ mi naan ɣöö nɛ ŋuɔ̱ny yɛl cuath kɛ jɛ. Tɛkɛ guam den a put, te kɔn gua̱a̱ putdä. Te kɔn gua̱a̱ putdä for sure, te kɔn gua̱a̱ putdä. Kɔn, thilɛ kɔn wi̱ny muɔ̱ɔ̱n, thilɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n, wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔn. A lat dee jɛ ni ciaŋ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛ kɔn, thilɛ kɔn wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mi dɔ̱ŋ. Banɛ la̱a̱n ni puɔ̱ny ŋi̱thädan pa̱ny, thilɛ kɔn cap dɔ̱diɛn, survival lan bɛ yi̱ŋ ben rɛy ŋi̱thädan. Thilɛ ram mi dɔ̱ŋ mi bi kɔn kään, thilɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Ŋuɔ̱ny yɛl jɔn waŋ ni ciaŋ, thilɛ pi̱w, thilɛ ŋuɔ̱ny ni ciaŋ, ɣöö humanitarian situation, jɛn la ruac thi̱n ɣöö. Mi wä kɔn wi̱ny nyieny, bi män kɔn, kɛnɛ gaat kɔn, bikɛ wä li̱w kɛ buɔth. Thim banɛ jɛ thi̱n. Repercussion of war kɛn la problem tɔ. Ci di̱t ni ɣöö ŋa̱ni ci li̱w ko̱o̱r tɔ. Nɛy ti ba wä nääk ɣöö nɛnɛ ca kɛ displace ŋuan ni kɛn kɛn nɛy tin ca nääk dɔ̱ma̱a̱c. Kɔlɔrɛ dɛ. Nɛ kɔn diaal ca bar ti ya cio̱kiɛn campaign pan kä jɛ bi cio̱kiɛn diaal bikɛ wä jiɛ. Duŋ ca lat. Duŋ ca lat ci naar liŋ ma dee te gua̱a̱. So at least at this point you still take a saving. Na cu kuŋ dee kän ni wä jiɛk. Kueth tɛk mi tɔn bɛ luäŋ. A thil mi tol mi wee wä te mi tol banɛ kuɛn wi̱i̱ kueth.